Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Тимершай хабзый бар минем, олы кеше туры. Ул сөйләйҙер мында бездең бу җирләр Гәрәй ханның кеше хатынның җирләре ди. Хак тарих тиргеделә. Башҡорт ырыуҙары тарихының Гәрәйҙәр томы донъя күрҙе. Уны 10 йылға төрмәгә ултырталар. Шул ваҡыттан ул эҙһеҙ юғала. Хәбәрһеҙ юғалһалар да, улар шәжәрә сылбырынан төшөп ҡалмаған. Республика шәжәрә байрамынан яҙма. Башҡорт халҡының Гәрәй ҡәбиләһе һаны буйынса ла, биләмәләре буйынса ла эре ырыуҙарҙан һанала. Уларҙың иң тығыҙ ултырған биләмәләре Краснокама районында булһа, Яңауыл, Тәтешле райондарында ла Гәрәйҙәр байтаҡ. Был ырыуҙарҙың бер сарпыһы хәҙерге Татарстан биләмәләрендә тороп ҡалған. Краснокама районының Яңы Аҡтаныш башауылын Гәрәйҙәрҙең төп йорттарының береһе тигәндә лә хата булмаҫ. Унда республикала беренселәрҙән шәжәрә байрамы уҙғарылғайны. 2011 йылда Яңы Аҡтаныш башта Гәрәй ырыуы башҡорттары йыйын ҡорҙо. Күптән түгел был ауылда иғтибарға лайыҡ тағы ла бер мөһим сара ойошторолдо. Географик йәһәттән Гәрәйҙәр ирәктеләр, ҡайпандар, йәнәйҙәр менән күрше урынлашҡан. Совет заманында был төбәктең ерле халыҡтың мәҙәниәте юҡҡа сығарылырға, ырыу һәм ҡәбилә тарихы, зат зәүерҙең шәжәрәләре иҫкелек ҡалдығы тейеп онотолорға дусар ителһә лә, беҙҙең ижади коллективҡа һәр ауыл һайын үҙҙәренең ырыуын һәм ҡәбиләһен таныған, шәжәрәһен белгән инсандар менән осрашырға насип итте. Тимершай хабзый бар минем, олы кеше туры. Ул сөйләйҙер мында бездең бу җирләр Гәрәй ханның кеше хатынның җирләре ди. Пиримгә чаклы булган бу җирләр. Оннан Светлау ягына бу җирләр. Безнең авылның тарихына килсәк инде, Әсфәндияровның китабында инде 1848 елда гына авыл Аҡтаныш башлап бара иде. Ә безнең авыл аңышлы булган. 1710 елларда үзе билгеле булган. Ауылдың 4 зыйраты бар. Был факт үҙе үк уның боронғолығы тураһында һөйләй. Уны элек Олоһыу тип атап йөрөткәндәр, ә халык телендәге исеме уның Бейектау. Унан тыш ауылға яҡын ғына ерҙә Күсәрбай утары ла булған. Риф ағай Ғилметовтың бер бабаһы Күсәрбай. Бәлки, ул Күсәрбай утарында йәшәгәндер әле тигән фекерҙә ул. Әтәй минем Рәфәттин, оның әтәсе Ғилметтин, Ғилметтинның әтәсе Ғилазеттин, Ғилақай дип йөрөткәннәр. Ғилазеттинның әтәсе була Яҡшы ҡол дигән кеше булған. Онан соң Сынтимер, китә Айтуған, Тимербай, Дәүләтбай, Күчәрбай. Урталай алсақ инде 15-16 буын минем билгеле. 1924 йылда Яңы Аҡтаныш башта ҙур янғын сыҡҡан. 350 йорттан ни бары 100 йорт ҡына тороп ҡалған. 2 мәсет тә янған. Мәхәлләнең метрика кәнәгәләре, халыҡ ҡулында һаҡланған шәжәрәләр, кешеләрҙең боронғо китап һәм яҙмалары юҡҡа сыҡҡан. Был ваҡиғанан һуң Яңы Аҡтаныштарҙың шәжәрә сылбыры өҙөлгән кеүек тойола. Әммә Гуманитар фәндәр институтының этнология бүлеге ғалимдары Гәрәй ырыуы тарихына бағышланған бай йөкмәткеле китап баҫтырып сығарҙы. Уның авторҙары Гәрәй ырыуы вәкилдәре менән осрашты был көндә. Герейцы, естественно, были вотчинниками этих земель. Гәрәйҙәр аҫаба халыҡ. Уларҙың биләмәләренә ер хужаларының рөхсәтенән тыш бер кем дә ултыра алмаған. Китапта Гәрәйҙәрҙең Сыңғыҙхан дәүеренән алып тарихы, Кирәйәт ханлығы башлығы Тоғро хандың Сыңғыҙхан менән һуғышы һүрәтленә. Тоғро хан еңгән осраҡта тарих нисек үҫешер ине, билдәһеҙ. Гәрәйҙәрҙең тамырҙары үҙәк Азияға тоташа. И неизвестно было, чем это все кончится. То есть история Евразии могла пойти по совершенно другому пути, если бы победил кирейтский хан Ван хан, да, или там Тугрул хан его правильно назвали, Тугрул хан. Ну, однако победил Чингисхан, и вот получилось все как получилось. Ну, по крайней мере, мы можем говорить, что истоки названий Гирей, они имеют, конечно, центральноазиатские корни. Башҡорт ырыуҙары тарихы серияһының Гәрәйҙәр томында Сыңғыҙхан дәүеренән алып ырыу тарихы һүрәтленә. Уларҙың аҫабалыҡ хоҡуғы һәм биләмәләре, ырыу башлыҡтары тураһында бәйән ителә. Унда батша заманындағы 5-нче халыҡ иҫәбенән башлап бөгөнгәсә мәғлүмәт тупланған. Рәүиз мәғлүмәттәре күсермәләрендә һәр кем ата-бабаларының исем-шәрифен таба ала. Шуға күрә лә Гәрәйҙәр был китапты ихлас ҡабул итте. Хак тарих асылды улар алдында. Много открытий для себя сделаете. Посмотрев фильм,
красиво. И я надеюсь, каждую, и наша цель стоит, чтобы в каждую семью эта книга попала, поскольку она... Был китапта һез үзегезгә бик күп яңалыктар асырыгыз дип уйлайбыз. Һәрбер өйдә ул өстәл китабына әйләнһен ине. Без ата-бабаларның исемнәрен генә түгел, уларның яхшы гамәлләрен дә белергә тиешбез. Тарихи фактларга, архив мәгълүматларына таянып нәшр ителгән был китап халык күңелендә үзенең сыгышын билдәләүдә, аныклауда зур ышаныс уята. Biz rayonumuzda birinchi shajara bayrami o'tkazdik. 2011 yılda da Soyuz bizde buldu. Onda bizim uzağımızdan, Ufa'dan bek ko'pgina qonaqlar kelgan edi. Yozuvchilar bilan söylendik. Shajarani tarixini bilgan kishilar bilan o'rtoqlashdik. Men hali taqdim etdim. Siz chetlar tugul, biznikilar dedim ularga. Гәрәйдәр данлы халык. Уларның һәр буынында башкорт тарихына ингән шәхестәр бар. Мәсәлән, Сыгышчы менән Актаныш районының Такталасык авылыннан Мота Янырысов, Гәрәй башкорты дворяны. Краснокама районының Иске Яньегет авылыннан Филүс Гәрәев тә Гәрәй ырыу башкорты. Гәрәйдәр үз шәҗәрәләрен, үткәнен өйрәнүдә дәвам итә. Туган тамырларды, халык һәм ил тарихын өйрәнү изге юллардан һанала. Айрым гаилә, нәсел-нәсәп, зат ырыу шәҗәрәләрен өйрәнү тотыш авыл, ил тарихындагы вакыйгаларда сыпала. Бұл йәһәттән Башкортостанда ел һайын узгарылган республика шәҗәрә байрамдарының әһәмияте баһалап беткеһез зур. Быелгы шәҗәрә байрамы беренче бөтә дөнья һугышында катнашкан яугирләрнең һәм уларның гаиләләренең язмышларына багышланды. Киләһе язма Авыргазы районының Талбаз авылына әзерләнде. Беренче дөнья һугышы башлануга 100 ел үтә лә, уның турында хәтирәләр халык күңелендә яхшы һакланган. Документтар һәм фотолар был вакыйганың кире каккыһыз дәлилләре. Авыз тел иҗады, йыр һәм бәйеттәрдә, хатта такмактарда ла был һугыш турында мәгълүмат табырга мөмкин. Астре ойламайса япа алды үзенә, ысынлап торып ышанган шул юләрдән күренә. Күп вакытлар котыла алмас был һугышның серенә. Өстәвенә кулак бақты, ни кадәрле йөренә. 40-тан артык катнашучылар булды. Һәм иң яхшы төзүчеләрне без хайлап алдык. Жюри агзалары инде улар төпләп әзерләнеп килгәннәр. Бер яктан әйтеп үттек бит инде фәнни яктан уларны әзерләнделәр һәм файла үзләренең күргәннәрен күрһәттеләр. Ошо һугышта катнашкан ата-бабаларның кулланган әйберләрен күрһәттеләр һәм шуннан һуң инде сәхнәлә үзләренең гаиләләрен иҗади яктан күрһәттеләр. Конкурска тәкъдим ителгән шәҗәрәләрдә башта тарих, тел һәм әдәбият институты галимдары, Башкортстан үзәк дәүләт архивы белгечләре катнашлыгындагы абруйлы комиссия карай. Һәм иң уңышлы, йөкмәткеле эшләрдә республика кимәленә сыгара. Был юлы баһалама төркеменә республиканың төрле төбәкләреннән 10 шәҗәрәсенең табыш асыштары тәкъдим ителде. Бик тәрән итеп, йөкмәткеле итеп төзелгән шәҗәрәләр, шуңа күрә уларга баһа биргәндә безгә әлбәттә хатта бәхәсләшергә лә туры килде. Күп кенә шәҗәрәләр шуныһы менән куандыра, улар архив документтары нигезендә төзелгән. Борынгы кириллицаларга документтар, ревизия материалдары, шулай ук авыллардагы указлы муллалар төзеп барган гарәп язмасындагы кулъязма сыганактарда файдалангандар. Тамашасыга береһеннән береһе фәһемле язмыштар бәян ителде. Мәсәлән, Мәсетле районының Боргатья авылыннан Фәттах Абдрахим улы Нафиковтың язмышы бик гыйбрәтле. Дөнья һугышында катнаша, әсирлеккә элегә. Әсирлектә немец фермерында эшләй. Фермер уны үзенең кызына өйләндерә. 1925 елда ул катыны Фрида менән туган Боргатья авылына кайтырга рөхсәт ала. Ферма мөдире булып эшләгән сагында мал кураһы янып китә. Уны 10 елга төрмәгә ултырталар. Шул вакыттан ул эвһез югала. Фәттахла Фрида Лесей 5 балаһын да тәрбияләп үстерә. 1972 елда ул туган Германиядагы тугандары белән осрашырга теләген белдерә һәм 1902 елда рөхсәт ала тугандары белән осрашырга. Әмма ләкин ниндидер сәбәп белән ул тугандары белән осраша алмай. 1925 елда 90 яшен тутырып Фрида Лесей вафат була. Фәттах Латай менән Фрида Лесейдин
эшләйләр. Был мөһим сараның исеме Шәҗәрә байрамы тиеп аталһа ла, исеме генә уның байрам. Ә уға әҙерләнеү күп ваҡыт, белем талап итә. Ә инде баһалама алдында үҙ эшеңде яҡлау ифрат ҡатмарлы. Генерал-лейтенант Хаджи Ахмед Исхакович Ишбулатов. Генерал-лейтенант Хаджи Ахмат Ишбулатов байлар ырыуы башҡорты. Архив документтарында уның башҡорт мишәр ғәскәрендә хеҙмәттә тороуы һәм уның хәҙерге Яңауыл районындағы Эткенә ауылынан 1628 йылда СБ башҡорттары ерҙәренә күсеү тураһында әйтелә. Улар ерҙәрен 30 йылдан һуң 1658 йылда теркәгәндәр. Документаль фотолар, этнографик материалдың бай булыуы шәҗәрәләр күргәҙмәһенә йөкмәткелек өҫтәй. Это сабля времен Первой мировой войны. Был ҡылыс Беренсе донъя һуғышынан ҡалған. Николай II-нең Эфесы, Англия заводы ханьяре. Клинок английского завода. Артиллерист ҡылысы, үҙе зарядлана торған винтовканың штығы һәм Америка пулеметы Беренсе донъя һуғышынан ҡалған. Винтовки. И вот страшное оружие, это американский пулемет системы Браунинг, тоже оружие Первой мировой 14 года. Тарихи этнографик йыйын булараҡ Шәҗәрә байрамы республикабыҙ халҡының мәҙәни тормошона ныҡлап һәм лайыҡлы үтеп инде. Империалистик һуғыш Беренсе донъя һуғышында ҡатнашҡан яугирҙар яҙмышына арналған шәжәрәләр конкурсы һәр кем өсөн ҙур мәктәп булды. Ыҡ йылғаһының түбәнгә ағымы башҡорт ырыуҙары, йәнәйҙәр, бәйләр, бүләрҙәрҙең төйәге. Хәҙерге заманда Миңзәле һәм Ярсаллы ҡалалары араһында бәйләр ырыуына ҡараған тиҫтәнән ашыу ауыл урынлашҡан. Татарстандың Миңзәле районының Бикбул һәм Ҡалмырҙа ауылдары йәнәй башҡорттарының ауылдары. Киләһе яҙмабыҙ ошо төбәктән әҙерләнде. Бу Яҡуп ауылы зираты. Бу ҡәбергә күмелгән кеше Яҡуп ауылын нигеҙләгән бабай булған. Аның мында Йосоп атлы улы күмелгән һәм Селек атлы улы күмелгәннәр. Селек атлысы хәзерге Сарман районында Селек ауылын нигеҙләгән, Йосоп атлысы Бикбау ауылын нигеҙләгән. Бұлар исәле Бикбауылдан түгел, Яҡуп дигән ауылда ғүмер иткән булғандар. Йосоп бабай Бикбабайының малайы. Йәнәй башҡорттары атабалары бөгөнгө Татарстандың Аҡтаныш, Минзәлә, Әгерже райондары биләмәләрендә йәшәгән. Йәнәйҙәр шулай уҡ Башҡортостан Республикаһының Краснокама районында ла бар. Үкенескә күрә түбәнге Ҡама һыу һаҡлағысын сафҡа индереү сәбәпле уларҙың ҡайһы бер ауылдары һыу аҫтына киткән. Без менә Ҡалмырҙа ауылы җирләрендә. Ҡалмырҙа ауылы үзе түбән Кама һыу саҡлағысы төзөлөү сәбәпле башҡа урынға күсте. Ҡалмырҙа ауылы элекке йәнәйлеләр йәшәгән торак урыны. Ауыл артык зур түгел иде. Ул ауыл 1719 йыл үткән 1-нче ревизияда бар. Ул ваҡыттан уҡ исәптә, әммә ауыл артык зур булып үсеп китә алмаған, зурайып китә алмаған, сөнки җирләр аз мында. Ҡалмырҙаныкы ғына түгел, күрше Бикбау ауылыныҡы да, йәнәйләрҙән сыҡҡан Бикбау ауылыныҡы да ерләре күп түгел, аз. Ҡалмырҙаны ҡайбер документларда Ҡалмырза дип атайлар. Ауыл кешеләре үҙҙәре дә шулай дип атау яғында. Мәсәлән, Диниә нәзәрәте фонды документларында Уфадағы бер нисә урында Ҡалмырза улы Ҡалмырза дип аталған. Йәнәйлеләр, йәнәй ырыуы була инде. Башҡорттары ҡыйыу һуғыштарҙа ғәйәр халыҡ. Күп рәсми документтар аҫлауынса, Ҡалмырҙа Бикбау ауылы халҡы Рәсәйҙең бөтә хәрби походтарында ла ҡатнашҡан. Швед суғышы була инде. 7 йылға барған ул суғыш. Ҡалмырҙадан 3 кеше ҡатнашҡан. Менә документлар белән расланғанса 3 кеше ҡатнашҡан. Бикбауҙан да 4 кеше ҡатнашҡан, Ҡалмырҙадан 3 кеше. Башҡа ауылдарҙан да бар, ҡайбер ауылдарҙан берәү, икәү генә бар, Исәнбайҙан шәү буғай. 1812 йылғы суғышта безнекеләр 5-нче полкта, 5-нче полкта, 19-нче полкта, тағын бер нисә полктары. Орден белән бүләкләнгән кешеләр дә, 2 орден белән бүләкләнгән кешеләр дә бар.
Бүгін Калмырда һәм Бикбул авылдарында тик өлкән буын кешеләре генә калган. Касандыр балалар тавышынан гөр килгән мәктәп буш тора. Авылда кабаттан тергеде алмаганда ла ошо ердә тугандар үзләренең шәҗәрәләрен төзер, сыгышын онытмас дигән өмет бар. Biz bilgende yaşlar da bilirge tüzüp salim. Kavmurza, Bikbau, hem başka avullar yana kişiler turu kilip, yana tüge yaşlar uğraşıp, производство açıp, o avullarını bitirmez keydi. Йөҙҙә 12-нсе Башҡорт атлылары дивизияһы яугирҙәренә һәйкәл. Силәбе ҡалаһында йәшәүсе милләттәшебеҙ Йосоп Ҡунаҡбаев үҙенең тыуған Арғаяш районында данлы кавалеристарға һәйкәл ҡуйыу маҡсаты менән яна. Бының өсөн ул байтаҡ эштәр атҡарып та өлгөргән. Башҡорт атлыларына һәйкәл ҡуйыу мәсьәләһе тураһында киләһе яҙмала. 4 метр ярым была, где-то шалай 4 метр ярым, юандағана где-то 25-30 сантиметр болып сағанды. Бетондан бета болып сағал. Һәйкәл асыу теләге Йосоп Ҡунаҡбаевта диплом эше яҙғанда туа. Ул Көньяҡ Урал халыҡтарының мәҙәни тарихы тигән темаға эш башлай. Һәм Башҡорт атлыларына дан тигән китап менән танышып сыҡҡас, һәүәҫкәр рәссамды башҡорттарҙың батырлыҡтары таң ҡалдыра. 78 герой. Юанда яҙылған менә. Ни одна наземная часть в период Великой Отечественной не проявил такого героизма. Шул тиклем геройдар амағандар. Башкав дивизияны 78 герой. Шаңа бирек ғорурланып кеттім. Қалай башқұрттар менә һуғышқан екен. Үҙен йәлдәмәй менә. Яңы эш еңел генә бирелмәй. Арғаяш ерендә легендар башҡорт дивизияһы яугирҙарына һәйкәл ҡуйырға теләгән Йосоп Ҡунаҡбаевҡа ҡаршы сығыусыларда, был фиҙаҡәр эштең асылын аңламаусыларда табыла. Бигерәк көйдім, что менә бер яҡта да без ситяк башҡорт түгел. Менә башҡорттар йәшәй. Менән шал дивизияла киткәндәр, батырдар, беҙҙә юҡ бер нәмәлә аларға. Украина яҡта рәхмәт итеп ҡуйғандар, беҙҙә юҡ менә. Өфө Башҡортостан анда андышлай, анда бөтә бар инде башҡорттар, был яҡта сындыҡ та юҡ. Бүгін скульптор тарафынан һәйкәлдең эскизы эшләнгән, урында бүленгән ергә документтар да әҙер. Тик аҡса булмауы ниәтте тормошҡа ашырырға ҡамасаулай. Тик башҡорттарға ғына түгел, икенселе милләттәргә мин үҙем алып бигерәк күңел булыр ине. Иң алда инде башҡорттарға инде үҙебеҙҙең дивизия булғас инде. Ана инде беҙҙең 82% башҡорт, 14% татар, 4% да урыс та, украинец та, узбек та, таджик та, бөтә төрлө милләттәр булған. Шулай итеп менә. Шунда менә бер кем ярдәм итһә, мин бигерәк шат булыр инде менә. Йосоп Ҡунаҡбаев башҡорт тарихын өйрәнеүҙә ташламай. Үҙе белгәндәрен Арғаяш районы мәктәптәре уҡыусылары менән бүлешә. Лекциялар уҡый. Балалар уның дәрестәрен ҙур ҡыҙыҡһыныу һәм ғорурланыу менән тыңлай. Бүгөнгә беҙҙең лекция була башҡорт тарихы тураһында. Башҡорттар тураһында. Балдар, башҡорт беләгеҙме? Икенсе ҡалай башҡорт була. Әйтелә. Кем белә әйтегеҙ? Башҡорт. Менә мин футболканы беләм. Мин башҡорт беләм. Сезләргә шул футболканы киеп. Ул уҡыусылар өсөн лекция программаһын үҙе төҙөгән. Башҡорттарҙың килеп сығыу тарихынан башлап, милләттең боронғо тормош көнкүреше тураһында һөйләй ул. Ата-бабаларҙың яу яландарында батырҙарса һуғышыуҙары, мәктәп уҡыусылары өсөн яңылык та, ҡыҙыҡлы ла. Боронғо заманда был башҡорттар һәр бер һуғышҡа булғандар. Полтавский битвала булғандар, Петр Первый, турецкий войнала, даже менә мини-пожарский булды, беләләр, поляктар Кремльдә алдылар, даже шунда башҡорттар булған. Алар ярдәм иткәндәр, поляктарҙы Кремльдән ҡыуырға менә. Милләттәшебеҙ Арғаяш мәктәптәре етәкселеге менән килешеп, аҙнаһына 200 тапҡыр балаларға башҡорт тарихы тураһында һөйләй. Дәрестәр өсөн ул шәхсән ваҡытын бүлә. Райондар буйлап йөрөүе лә үҙ иҫәбенә. Мин туған телмен генә һөйләйем лекцияларда. Ҡалай булмаһа ла, менә Архангел ауылында булды. Беҙҙең балдар телде онотоп бөткәндәр ти. Урыса һөйҙәгеҙ ти инде. Мин әйтәм, урыса һөйҙәп тип, алайтып телден нығыраҡ этәрәм дә, тахылы ярағыраҡ менән этәрәм дә, мәйтәм. Мәйтәм, әйҙәгеҙ, бәрәр, ҡалай булмаһа ла, мәйтәм, мин башҡорт теле менән һөйләйем. Беләгеҙме, менә лекция бөткән сағында балдар менә уже әлмәкәй һорай башлайҙар, уже башҡортса, башҡорт теле бәрәбәр истәренә бер төшә баштаны, йөрәктәренә төшә баштаны. Милләтте милләт иткән иң мөһим шарт тел тигән фекерҙе әңгәмәсебеҙ ғаилә тәрбиәһендә лә алға ҡуя. Өйҙә тик башҡортса ғына һөйләшәләр. Туғандары, дуҫтары менән дә ул тик башҡортса аралаша. Ир уҙаманы 4 йәшлек улына ислам дине ҡанундарын төшөндөрә. Мәсеткә намаҙ уҡырға йөрөтә. Һин кем? Башҡорт. Бында нимә килә ала? Мин бүре, мин башҡорт. Атаһы дәрестәргә әҙерләнгәндә улы һәр ваҡыт янында.
Дөньяны танып белергә өйрәтә ул балаһын. Атай, кара! Һәйкәл. Атай, без кайда яшибез? Без яшибез. Так, кайда без яшибез? Борынгы заманның картаһылау. Борынгы заманның Казан, без менә булварттарда яшибез, шул варттарда менә. Шул варттарда. Аманда кем яшәй? Ну, төрле милләт яшәй инде. Һәйкәлдең эскизы ла куерга урында бар. Язмабыз герое уны эшләү өчен 500 мең һум акча эзләй. Уның теләге еңүдең 70 еллык юбилеена һәйкәлде асу. Әгәр Аргаяш районында 112-нче кавалерия дивизиясе яугирларына был һәйкәл куелһа, ул Силәбе өлкәһендәге Атаба еребездә башкортка беренче һәйкәл булачак. Борынгы заманда һәм атман һавай кылыс кулда булай әйткәндә дивизия ошкандар менә. Мен шана уйдай баштан хәзер дә илемә тишерә баштан калайлар танып торгы саграндыр менің сынапта менің билем һелкенеп китә менә сынап. Шаларым бергә шанда торыр мен менә шал булдыр менә батырлык бигрәк. Казакъстандың Ош калаһында яшәгән милләттәшләребез Актирмә һәм Илкәем дип аталган иҗтимагый оешмалар аша бер-береһе белән бәйләнеш тота. Улар әдәби һәм музыкаль киселәр оештыра. Якшәмбе мәктәбендә балаларга әсә телен өйрәтә. Башкортстан менән бәйләнешләрде гүләй. Был ике оешма безнең милләттәшләребезне бергә туплаусы үзәк санала. Дилара Вәлиева Актирмә оешмаһының әүзе магъзаһы. Бик үк зур кала булмаһа ла, Ош калаһын Кыргызстандың көньяк баш калаһы дип йөртәләр. Был кала менән Башкортстанды күзгә күренмәгәне туганлык һәм дуслык ептәре бәйләй. Родители попали, их прогнали. Олатайымдарды кулак дип авылдан кугандар, өйләрен, мөлкәтен тартып алгандар. Улар башта Себергә сыгып киткән, адак Сәмәркандка килгәннәр. Атайым Сәмәрканд университетын тамамлаган. Ул Ош калаһындагы педучилищеның беренче директоры. Их били, колотили, но они через окна залезали и смотрели кино. Затем они убежали в Сибирь. Из Сибири в Самаркандский университет, и там они выучились, после чего их направили в Ош. Отец мой был одним из первых директоров педучилища. Дилара ханым Вәлиеваның картатаһын хәлле булган һәм мәдрәсәлә укыганы өчен авылдан һөргәндәр. Картатаһының тауган авылы Иделбай, Салават районының гына түгел, Башкортстандың данлы авылдарының береһе, Аркавылдан аерылып нигезләнгән. Бөек Яраусы Байык сәсәндәге тауган авылы Мәхмүд тә Аркавыл Монайдан бүленеп сыккан. Сит ерләрдә гомер кисергән Вәлиевтарның нәселе бәлки уларга тоташырга мөмкин. И он никогда не забывал свою родину Башкирию, всегда плакал, когда слышал башкирскую музыку. Олатайым бер вакытта ла туган илен Башкортстанда онытманы. Һәр вакыт башкорт йырларын тыңланы. 97 яшендә лә башкортча һөйләште, башкорт телендә шигырьләр укыны. Любимую музыку, язык он не забыл. И в 97 лет прекрасно говорил, стихи читал мне на башкирском языке. Вәлиевтар гаиләһе Башкортстан менән бер вакытта ла бәйләнешен өҙмәгән. Дилара ханым үзе Өфө музыка училищеһында берничә ел укыткан. С папой всегда купались, рыбачили. Атайым менән миңә Башкортстандың табигаты бик охшай торгайны. Бер елга ла һыу инә, балык кармаклай торгайнык. Башкортстан миңә әле лә бик нык охшай. Исемдәр акланып, язмыш ак кагыздан языла башлаһа ла, йөрәктә яра кала. Бөтә ил Рәсәй булып нахакка гаепләнгәндәрнең ханы буенча рәсми статистикала анык мәгълүмат килтерә алмай. Кире кайтарылган мөлкәт түгел, акланган исем кадерле халыкка. Очень много родственников Башкирии. Башкортстанда тугандарыбыз күп, әмма бәйләнеш юк. Язмыш шулай таратты төрле якка. Аркавылдагы өйдәрде хәзер кире кайтардылар, әмма улар да буш тора. Мне очень горестно, когда хотели люди жить, у них отобрали этот дом пятистенный, деревня Аркаул. Там. Этот дом был домом культуры, а сейчас он пустует. Һуңгы һулышыма тиклем йөрүдән буйдары күз алдымда торыр. Уның һавының тәме телемдән китмәстәй йөрүдән кызы Дилара Вәлиева. Хөрмәтле телевизор гаруслар, ошының менән тапшырыуыбыз тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып yetkерә алаһыгыз. Bundan тыш Башкорттар Хызык ТВ Skype адресы ла эшләй. Без тапшырыуды әзерләүче Иҗади Төркем һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.
Повседневные, вечерние, коктейльные, платья для офиса. Элегантные, модные, стильные. В шоурум «1001 платье» в Уфе. Цены приятно удивят вас. Наш адрес – город Уфа, проспект Октября, 49А, офис 406.